vaatame natuke autoralli, sellepärast et teatavasti Ott Tänak lõpetas Rootsi MM ralli kokkuvõttes viiendana, nii et meil on ka rallimaailmas talendid olemas. Karl Kruda oli väga tubli ja tegelikult toimus eile Virtsu lahel üks jääraja võistlus, nii et ka harrastajate tasemel töö käib. Virtsus Läänemaa jäärajasõidu meistri- ja karikavõistluste teine etapp, aga etapp sõideti 26. jaanuaril Haapsalu lahel. Virtsu lahe merejääl võeti mõõtu ligemale 3,2 km pikkusel võistlusrajal. Kui päev enne võistlust oli oht, et üritus tuleb viimasti kolude tõttu ära jätta, siis ööl vastu pühapäeva peetase langes ning rallisõprade rõõmuks läks kõik plaanipäraselt. Täna on kõik tegelikult, me isegi jubeldasime sellepärast, et peetase võtus langes ära 47 ja tänu sellele sai need vajale peale igapoolt. Virtsu lahel toimunud etappi võistlusklassideks olid neliveolised autod, esiveoga autode meeste ja naiste arvestus, tagaveolised ja nõukogud autod. Eraldi klass oli ka noortele. Neliveoliste autode parimaks tuli Silver Sõmer. Esiveoga autode meeste arvestuses võitis Valdo Orb. Naiste arvestuses oli sel korral 7. osalejast kiirem Siret Räämet. Nõukogude autode klassis oli otsustanud starti tulla 18 sõitjat. 3-2 sõiduvooru võitis Ivar Purmeister, kes kindlustas endale seeläbi ka etappivõidu. Tagaveoliste autode parimaks tuli Toyota MR2-l võistelnud Jüri Oletsjuk. Kuni 18-aastaste klassis sai võidu Mitsubishi Coltil sõitnud Lauri Petäsine. Läänemaa meistri- ja karikavõistluste kolmas etapp peetakse võimaluse korral 16. veebruaril Haapsalu küljel. Nii, ja selle võistluse üks korraldajad on me tegelikult ka siin stuudios. Tere õhtust! Õhtust! No, ma tean, et seda pilti nüüd vaadates võis mitte olla see jäärajasõit, või pigem võiks öelda selle kohta veerajasõit. Jah, järgmine aasta võib-olla siis võtame sponsoriks mulle Matsalu veevärgi juba sinna, et... Aga ei, tegelikult seda vett oli seal tõesti, nagu me ennegi rääkisime seal palju rohkem, eelmine õhtu veel. Aga me ei raatsinud kellegi öelda, et üritus ei pära ja... Loodusele armuline ja me saame siin ikkagi ära teha. Tegelikult tuli kohale väga palju inimesi ja osavõitjaid. Ligi 100 oli meid seal võistlejate nimekirjas koos. Et see oli kordaminek. Võib-olla oleks kohane siin tuua see kurb sõnum ka vaatajate.